Siyanamkela Avalanche of Grace, gama lam ndiyuthenjiwe emolweni. Sifunda kwincwadi kaYohane namhlanje wesibhozo. Siye kulaa vesi yama-24, apho uYesu athi, ndatsho kuni ukuthi niyakufela ezonweni zenu, kuba ekubeni nithe anakholwa ukuba ndinguye, niyakufela ezonweni zenu. Lilizwi elikhulu eli uYesu awayethetha nabaFarisi. AbaFarisi siyabazi sonke, babesoloko benochuku bemlandela uYesu, bephikisana nayo yonke into ayenzayo, benemibuzo engapheliyo. Kodwa namhlanje eli lizwi liza kuthi xa singekamamkeli uYesu Kristu, sonke thina abantu abangekamamkeli uYesu Kristu, lilizwi eli elizosivula amehlo. Nawe apho ekhaya vuleka amehlo. uYesu akafuni ufele ezonweni zakho. Kungenxa yothando lwakhe nenkathalo yakhe ngawe, akafuni ufele ezonweni zakho. Akafuni uYesu sifele ezonweni zethu. Singamangqina ngoba uYesu Kristu uyaphila. Simbonile uYesu Kristu etshintsha iimpilo zethu. Yiyo loo nto simxelela into yoba yamkela uYesu Kristu empilweni yakho. Ungafeli ezonweni zakho. Ungafeli kuso sigulo unaso. Xa ugula yiza kuYesu. Akakho omnye umntu oza kunceda ngaphandle kaYesu Kristu. Bangakhohlisi. Ungakhohliseki ziintsuku zokugqibela ezi. nguYesu oza kukhulula kuloo makhamandela. nguYesu oza kukuphilisa. Angaba noba ububotshwe ngawaphi namakhamandela. Ubungqina abantu banabo, nam ndinabo ubungqina, ngoba uYesu uyaphila. Ndim lo. So uthatha apha kum uba uYesu uyaphila, uyayijika impilo yomntu. Uyayijika nengqondo le yakho, indlela obucinga ngayo nobubona ngayo izinto. Xa umfumene uyajika. Akwenzeki. It's impossible umfumane uYesu Kristu ungajiki impilo yakho. Akwenzeki. Into ethi into yoba ubungekamfumani kakuhle. Uba impilo yakho ayikajiki, awukakamfumani kakuhle. Yithi chu naye. Ufune yena. Ufune ubudlelwane bakho naye. Abanye bayeka uYesu ngoba bajonga abantu. Sujonga umntu. Sujonga umntu, jonga uYesu. Banobudlelwane obuqinileyo kwezi ntsuku zokugqibela noYesu Kristu. Ewe, uYesu usebenzisa abantu, kodwa wena yamkela yena, ube nobudlelwane naye kakhulu. Ukwenzela into yokuthi xa esebenzisa umntu, nawe naye uthi ube nobudlelwane bomntu, ube wena uwazi into yokuba njena uYesu nguye enobudlelwane kakhulu naye, ubambelele kuye. Ukwenzela into yokuthi izinto zakho xa zihamba kancinci okanye into zakho zinganzeki, ungazukhomba umntu, uzokhala uYesu. Kwezi ntsuku zokugqibela siyakukhuthaza kakhulu, khuthazeka. Okwesibini, eli lizwi liza kuthi thina bantu abesebemkela uYesu, masisebenziseni ubungqina bethu sixelela abantu ngoYesu Kristu. Abantu babuyela emva, abanye eyiphutha. Unyaka nonyaka xa uphela abantu babuyela emva eyiphutha. Masingadinwa ukuba 'ukuba sibaxelele uba uYesu uzitshintshile impilo zethu.
singadinwa. Masiyisebenziseni kakhulu ubungqina bethu, buyabanceda, bukhuthaza nabanye aboyikayo abasezingxakini. Athi andiyazi uba lena ingxaki ndizawukhululwa ngubana. Ubungqina bakho uyababiza buzisise kuYesu Kristu. Noba wazi wena, ubungqina bakho obuthethayo nobubhalayo abantu bayabufunda. Ngoba amaxesha amabi ngoku abantu bayalahlekiswa ngoku. Kanti kubo bonke abaThixo, dala sisitsho, sithi kubo bonke abaThixo akekho ongaphezulu koYesu Kristu. Njengoba bebanintsi kangaka bekukhohlisa, iza kuYesu Kristu, kuye yedwa. Kuye yedwa oza kuthwalela umthwalo wakho. Kuye yedwa oshiye izulu waza apha emhlabeni uzofela wena. Akafuni ufele ezonweni zakho. Oh, what a loving God. Nguye yedwa okukhathalela, akakho kubo bonke okuthanda udlula yena. Nkosi kakhulu. Stay blessed. We love you.